Omukoro gw'okwakiira Honarebo Zadock Mutekanga oherize kurahira nka MP wa Buhweju County gwakorerwa aha kishaayi kya Katara kandi gwatandika n'ekitambiro kya misa ekyayebemberwa Father Godwin Tumuhiirwe orubwana mukuru wa Kashorero Parish omuri Buhweju hamwe n'omuhwezi we Father Erasmus Nagasha. Father Godwin Bwana Mukuru omu kwegyesa kwe yaashaba Zadock Mutekanga oherize kurahira nka MP wa Buhweju County hamwe n'abeebembezi ba Buhweju okuba abeesigwa kandi ngu bashakire abantu abaabatooraine. Ahabw'okwakiira omwe omuriitwe okushanga ari aha, kandi nawe naabaasa kuruga omuriitwe, ogwo akuzire naitwe, agyende okwo atushakire, kandi agaruke omuriitwe okutuheereza. Okwo n'okushemererwa kwaitu omu nsi. Kwonka eki ndikubeetera okukiraho bantu ba Ruhanga mwe, nikwo kugira ngu buri muntu omurimo ogu oraakore omuri egi nsi, Ogume noomanya ngu hariho obunaku bw'okwanjura. Accountability n'ekintu kikuru munonga. Kandi Father Godwin yaayongyera yaashaba abanyadiini boona okukwatanisa n'ab'eby'obutegyeki ngu ahabw'okuba ediini tokaagijwangurira n'eby'obutegyeki. Bantu ba Ruhanga mwe, hariho ekirikwetwa gavumenti hamwe na n'ediini. Ebyo n'ebintu bibiri ebirikukorera omu bwire bumwe. Eky'okureeberaho, ndi omwebembezi w'abantu ahabw'ediini Katurika kandi ninkorera ahansi ya gavumenti. So abeebembezi b'enyikiriza zoona nitwetenga okuhurira gavumenti, tukwatanise n'abeebembezi ba gavumenti. Abanyabuhweju baashaba Purezidenti Museveni okubakorera oruguuto rwabo rwa koolaasi oru yaabaraganiise ngu ahabw'okuba eki yaabashabire bakakimukorera okutoorana owa NRM. Kandi obu nkuza kugamba n'omukuru, omukuru tibagamba nawe batairemu engofiiri. Ebi n'ebigambo ningamba na Purezidenti Museveni mukuru w'eihanga eri. Tutwire tunagirwe enyima abanyabuhweju ahabw'okuteerera abantu batari ba NRM. Okaturaganisa koransi omuri Buhweju eyamara emyaka n'ebyanda, aha murundi ogu twaba nitukushaba Mister President ngu otwimukize amaisho kandi otuheereze koransi Buhweju yaitu eyengyengyete kandi egyende omu maisho. Kyankwanzi bakangira ngu akatebe ka Buhweju County kakaba katwire karimu busha, bakaba bataine kukazamu. Ijo tukaza aha kurahira kwa Purezidenti bakagira ngu omu bwire nk'obu okurahira akatebe aka Buhweju County kakaba kaguma karimu busha n'ebindi n'ebindi. Kwonka niinyenda kubahamiza ngu ahabw'amaani gaanyu n'ogwo ari ahaiguru, Akatebe tikaakigaruka kuzamu busha, niinyija kuba ndiho, niinyija kukashutamamu, ninkiijuza. Wareeba amashanyarazi gatari garwankondo ag'okuza owaawe, obu n'obusaasi bwangye naaba kukutsya sebo na nyabo. Garika bukiro gashuuma owa Simon aka akacweka gareetwa aha gagire gati gaze ka Nyakahanga. Ku guraabe omugisha gaabaho, iwe waaba otakikozire emyaka etaano yaaho, goho, goho. Niinyenda kubahamiza ngu ebyo byona twabigambire n'obu Purezidenti naahikireyo naabigambire. Buhweju County ebaire neyebemberwa Mwijukye Francis aha tiketi ya FDC okumara encuro ibiri okuhitsya obwa hati obwetwirwe Zadock Mutekanga owa NRM. Ndi Evans Taremwa ahabwa TV West agacencwire.